Yardımı kabletmää isteyän insannar çin sabaaleyndän Komrat dolayı administraţiyası binasının kapuları önündä toplandılar. Kongaz küüyünün yaşayanı Evgeniya annattı, ani bu yardım onun aylesinä deyni pek lääzımnı. Yazêrlar spisoka da vereceklär, beki birkaça kapeyka yardım edeceklär. Bän 2000 ley kablederim, adamım da hasta. Her ay bizä lääzım bolniţalara, yattı Kişinövda bolniţada, yollara para, hepsicinä lääzım. Pek zor, zor, ne sölemää, zor vakıt. A evdä neylän yakêrsınız? Odunnan, var sobanız mı, osa gazlan mı? Gaza daje hiç daje düşünmeeriz dä. Odunnan, ama odun da yok. Yaşayannar, angıları gireceklär bu sayılara, kabledeceklär 700-är ley, 5 ay sıra vardır. На квартире живу, у меня услуги очень дорогие. Bän kvartirada yaşêêrım, var hasta uşaam, pensiyam 1600 ley, bilmeerim, ne yapacam kışın. Ребёнок инвалид, и мне не хватает. Kvartirada yaşêêrız, gazlan. Nesoy ödeyeceniz gazı? Bilmeeriz. Bilmeeriz. Nicä kıştan çıkacez? Girmää girecez. Nasıl, nicä? Ama nicä çıkacez, bilmeeriz. Bän grupadayım. 2180 ley naş bana ilaç mı alayım sa? Kışa nesoy gireceniz? Soba mı yakêrsınız, osa gaz mı? Kendim dä bilmeerim. Alacam odun, odun almayacam, gaz beki. Bilmeerim, kendim dä tanışêrız, hepsi paalı. Komrat dolayı administraţiyasının başı İvan Topal nışannadı, ani yardım verilecek o aylelerä, angılarında var yaşlı insannar, çok uşak hem maasuz kolaylıklarlan insannar. Hepsini kriteriyleri baktıynan, toplayaceklar, kimdä taa çok bal toplanêr, da ayırılaceklar, angılarına ani vermää deyni. Evropa Birlii bu yardım vermesi için 23 milion ley verer. Edi rayon, в основном onnar buradan, yugtan, da. Bizim üç rayon Gagauziyanın: Tarakliya, Kantemir, Kagul hem Besarabka. Поэтому bizdä şindi pazartesindän çekettirildi registraţiya. Biz topladık до этого primarları. Annattık, ani bu çekettirili bu proekt. Var kişilär o proekttan, ani te şindi burada poka, burada kablederlär bu заявление. Sora da gelän afta çıkaceklar, küülerdä gezeceklär bizim. Yardımı kabletmää isteyennärin danışmakları canavar ayın 14-ünä kadar toplanılaceklar. Bundan sora seçilmiş aylelerä haber verilecek. Bu yardım veriler Evropa Birliin hem People in Need Moldova kurumun tarafından. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.